Hello guys, apni khan ke sob ke welcome kuri ase koa nisina. Moi la mobile tu bia hoi thakise. Aro bishi din moi YouTube te videos eku upload kuribole napare. Ki karne mobile nathaka nimite. Hoile bi moi ekta la dukan te olop moi la dukh share kurise aro tai ke bhal para ena samjhaise. To tai la dukan te moi aha ke tai ekdam khushi pai kena ekdam hopeful para moi ke ekta mobile di dise. Etu tu baki kena di kena ase. So moi 5000 tai ke dise aro 15,000 tu baki chari kena enaka jai jaise. Etu la dukan tu kuntu wala ase, apni khan ke olop dikhai dibole mon ase. Tai la dukan te ahibi aro tai la dukan te ahi kena tai ke koi kena apni khan la needs bi koi kena enaka sosta para mobile hobi aro TV hobi sob available pabo. Etu loi lobo karne ahibi koina etu janai di ase. Etu la jaga ase Namtolau, Assam. Etu ase, etu apni khan ke olop dikhai di ase. So video ke skip nokuri na apni khan sai thakibi. So etu ase mobile laga jaga tu. Etu la jaga para khushi se koile right side te Raja la dukan ko aro etu ase de. Etu la Raja la dukan tu etu ase. To tai laga next te ekta dukan ase. Etu ase. Yate Airtel, the smartphone network koina yate likhi na ase. So etu la dukan para moi loise de. Etu dukan malik ase. Tai la baba bi ahishe aro tai bi milai kena moi ke ena di kena ase aro etu la dukan tu dangor ase, saile olop chutu nishina ase hoile bi mobile tu available ase yate, TV bi ase. Dukan te tu saman tu olop olai kena ase, godam saman tu sob eri na ase koina ena bi tai khan para tai khan la kotha etu janai di ase. Apni khan eku ko Apni la dukan manu khan ahibi ki ki janibole napara la time te phone kuri na bo karne apni la number ekbar kobo pare. Hoi, koi dibo, 934118481. Etu number te ketia bi kuribo, moi pick kuribole ase. Okay, say once again. 93954118481. Okay, tai hoise etu la number ke call kuribi, call kuri kena apni ke hudibole pare. Yate mutu sob enaka ase aro mobile khan bi banabole pare. So etu la dukan te apni la dukan la naam se hoise? Ankit Electronics. Ankit Electronics. Etu la dukan kena apni khan saman tu available ase de na etu ke janai di ase. So etu la dukan tu naam te ase. Yate ahi kena lobo pare videos tu. Thank you bi lagibo pare, tai khan ke bi share subscribe kuri dibi aro channel ke bi koina etu janai di ase. Thank you for watching.